Okay guys, aku mai kitai ba lemai tu ka manggang, kitai ka manggang 3 layer babi siti selampang aja udah nya enggau chicken wing iya ke part tu aja, part tengah iya aja aaa ka panggang. Jadi aku ka mai kitai ngerempah ngena rempah tu aaa Uncle James char siu empu sos. Okay. Ba babi kitai ditu. Okay. Then kita meruk ya. Meruk ya sampai nama nya merata. Ha sampai ya kita kena nyebut sampai merata kita kena nyebut nya. Uh, sebati. Ha, merata sebati lah, sebati. Okay. Tapi aku rasa tu asai memang ya ada bisi garam. Ha, bisi garam. Tau bisi garam iya empu tapi memang ti enda cukup garam kita tau nambah garam uhh tapi enda nambah bawang enggau serai apa semua lah lah ke tu. Kita nyambah garam ataupun ajinomoto uhh iya ulih ok. Nyadi kita ka ti ka ngasuh mirah agi kita tau meri colour warna merah. Kadang ku tadi kita tau nambah garam enggau colour merah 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 cerah tu tapi nibuh mayuh mimit aja laban tu memang dah bisi merah. Mimit ja laban kitai ke nyebut tu colour tu kuat nibuh mayuh mimit ja. Okey tabur ditu udah nya kitai peruk baru ngambi colour iya warna merah. Haa ulih ke colour iya ja. Okey diatu aku udah ngidup ke api. Okey nganti bara iya arang iya nyadi. Api kitai udah nyadi dah arang si arang kitai manggang babi tadi. Okey. Ish babi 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 baboi. Hmm. Saya mana? Okay, babi kita udah mansau. Okay, nyerap dulu. Okay, babi dah bertuang. Kunoi na dek nan. Nak kunoi, kunoi. Nah, nak kuat. Kita kena tengok laban tu tadi, kita bisi tahu. Kena sambal, sambal pedas cabi. Okey. Hmm. Okey ah. Ni kita bisi ayam manuk. Dah mantau. And then kita bisi um, fish cake. Fish cake kita kena nyebut itu ni. Uh, okay, fish cake. Uh, nugget ikan yang bisi cheese dalam dipanggang ok kita tau sapa bedau kala nguji boleh cuba iya benung angat oh sedap tapi jimat makai tau betu laban cheese iya angat dalam nya neh ok sambal kita enggau sambal tu ah cheese tu tadi uhh fish tu uhh isi ikan tu apa tu baka nugget nya lah ke bisi cheese dalam iya giga ke bisi cheese ok. Hmm. Hmm.